Hi guys, welcome back to another video. Boom, ngaphinde ngamahlasi another day, another video. Apho siwulula khona iwulu. So guys, if you are qala on the channel, it's your first time seeing my face, please do like and also comment down below ukuba singakhula njani as a platform. So guys, into esithetha ngayo namhlanje sithetha ngabatishara bathatha advantage ebantwaneni. There's this girl that are trending. I think the one is called say Eastern Cape. Say Eastern Cape. I was born say Eastern Cape. Emon Freya. Right before uqumbu okanye after uqumbu. Xa kusuka ngapha ngasemthatha ku after uqumbu then before uqumbu xa kusuka siza ngasemthatha. So they've been trending ke guys. So abantwana ba expose lotishara izinto bebezenza kubo. Esinye isikolo endisibone sitrend omnye umntana wabe opena up apha ku-TikTok, so ziphela zifikelela apha kule platform ku-YouTube. So lo mntana befuna i-academy engathi i-academy esi sikolo I think academy but ke si-based in elantukeni idutywa sisedutywa. So lo mntana bethetha ngotishala wakhe we-accounting, even the way ebezilantuke ezifaka ngakhona kuye ibuhlungu kakhulu le nto because uye lo tishala akaphelelanga kuyenza le nto, uphinde wayenza nakusista wakhe befuna phaya. Untombazane kwazile ulanto ukuvoyisa out while ngoku ibisenzeka le nto, axelele sista wakhe axelela nomamakhe yade yafikelela ku-principal. Nantso ke ngoku apha iveni xa ikhona imphambanisa ekhona uba njani uprincipal wesikolo angathathi action, njani angathathi action. Even nomiso one-dreadlocks, andazi lo mntana akakhumbuli kakuhle ilantuka igama likamisi, but umiso une-dreadlocks wase-academy. Naye umiso wakhona zange ayithathele ngqalelo le nto, but guys semba umiso ke ngokuzele naye ungumfazi. Like how what if bengumntanakho, what if it was your child? Ibuhlungu kakhulu le nto abagoyisa through yona abantwana abancinci bezifunela i-future e-right, and then kuzoba khona i-monster ezofuna uthatha i-advantage ebantwaneni abancinci. It's so wrong. In all forms irongo. I wish ingathathwa i-action. I wish amazwi abantwana angafikelele ebantwini abarayithi okanye i-Department of Education yenze something, ibe khona action ethathwayo so that bazofuna isifundo nabanye abantu in future. Baziwe abantwana uba basuppose uba basafe xa bekwi-environment yesikolo, bangasiwa kwii-monsters apha xa yakhona because ii-results zezi zikolo like zintle kakhulu, baprodyuse ii-results ezirayithi ezintle, even abantwana bayatsho. But ke ngoko ootishala bakhona barongo. Ezi zikolo zimbini baziphicelela phantsi, banezothi, andifuni uxoka, zizothi into abayenzayo ebantwaneni. What if bengowakhe umntu umntana? But ke aphumile amagama abo, enzeni laa nto ingazabeka ii-pictures zabanye abatishara ba-involved kule nto yabantwana. Thank you so much for watching guys. Thank you so much for watching. See you to my next upload. Bye.